Djentis, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben Oji N tene un tema muitu karagadu N tene un tema muitu karagadu N faze un post ta fla pamodi ki ómi kriolu ka ta poi fotu di el ku se mudjer na perfil Djentis, nhos entra, nhos ba ta konpartilha Pamodi senpri N ta tenta luta pa famílias kabuverdianu Alex é klaru, Alex ta mostra mundu kenha Alex é, se família, nha amor. Pa mi nha vida muda, ka sin? Nha vida muda, nton tudu ten ki muda, nha pensar, nha konportamentus, nha relasionamentu ku nha parseira. Nton, djentis, nhos obi li. N sa faze es vídiu li é ka pa prubléma. Nha djenti, difende família é prubléma? Nhos responde-m. Nhos responde-m si difende família é prubléma. Pamodi kel-li ki é pergunta. Djenti, nhos konpartilha, mudjeris prinsipalmenti, pa tudu mudjer faze es kanpanha li, pa mostra ses maridu i pa konpartilha ku otu mudjer pa mostra ses maridu tanbê pa intende kuzê ki N sta ta pâpia purki pa difende mudjer i família. Fazedu fésta di Dia das Mulheres, Mês das Mulheres, sô disparati. Mês das Mulheres é mudjer ku se maridu na profile, ki óra ki tudu mundu ta abri kel pájina ô un kalker kumentáriu ku faze ta sai bo ku bu mudjer. Djenti, sta sertu ô sta eradu? Nau, djenti, nhos entra, nhos entra live. Nhos entra live, nhos da bom dia, nhos da boa tarde, porque kel é coisa muito, muito importante e essencial. Nhos obi li. Mudjeres cabo-verdianas é, é um mudjer ki marido é quase ausente de ses presença na Facebook. Nhos sabe kel ki dizer? Abo Facebook ki ta conectando, que assim? Instagram ki ta conectando, internet ki ta conectando, tudo mundo sta na internet. Na undi ki bu atxa kuma bu debe reprezenta bu mudjer? Nhos responde, djentis. Djenti, nhos entra, nhos da bon dia, nhos tudu ki sta li na live, nhos da bon dia, nhos kre. A nhos, onti N odja un live di mos, N ka ta ben menta se nomi, pamodi N ka ta ben faze publisidadi, ta badja pa se kuza si, ta faze sin, Más di ka se kantu algen ta odja live di loucura, live di makriason, live ki é ka instrutivu. Abo é kela ki bu ta ten mudjer? Tudu mudjer, nhos konpartilha pa otu mudjer, nhos manda nhos irman, nhos manda nhos prima, nhos manda nhos amiga, nhos manda nhos xefi di trabadju ki é kriolu, nhos manda ministra, Nhos manda ministru, nhos manda prizidenti, nhos manda moku, tudu algen. Ta fazedu kanpanha di mulheris, mulheris go ku ses maridu, maridu ta skonde ses mudjer. Ami kel-li N ka ta ntende. Si nen dentu di kaza, maridu, na família, maridu ka sa ta prizenta se mudjer ki foi riba fora di kaza. Ago N sa ta ben luta pa mudjer di otu kaza, mi N ka sa ta luta pa nha mudjer dentu di kaza. E questão é muito mais profundo. É um questão mental, é uma doença mental que nós não foi incutido. Quem está tenta entender, que é a minha opinião. Mas boa, que se ali na live dá boa opinião, escreve, dá boa opinião, compartilha. Qual é a razão que um homem que está põe na seu profile ser mulher junto com ele? Para que buranja aquele mulher? El é pa sta so na kuzinha, pur isu ki fazedu kanpanha fladu ki lugar di mudjer é na kuzinha. Nha jenti, i algen omi inda ki ta difende kel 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 ignoransia la ki ten un ki fla Facebook é di sel, Facebook é di omi, kada un papia di se manera, pamodi bu ka ta poi di bo, pamodi kili kili kili, el nhos ta odja tantu duenti ki nos sosiedadi sta. Ora ku ranja un mudjer, bu ranja un maridu, anhos anhos k'é rostu di família, é rei ku rainha. I, i un koisa inpurtanti, primeru algen ki debe valoriza mudjer é maridu. Gentis, da sertu o sta eradu, nhos skrebe. Gentis, mudjeris, ka nhos ten medu, nhos skrebe. Kel-li é un koisa puzitivu, kel-li é un koisa saudável. Nhos ta oia live di algen ki ta koba, nhos ta konpartilha. Nhos ta oia live di algen ta briga, nhos ta konpartilha. Nhos ta oia live di algen so, ker dizer, nhos ka, nu ka, nos komunidadi sa ta konsumi venenu, tóksiku. Pamodi ti pa bu papia di bu di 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 filisidadi di un família, kabuverdianu ka kre sabe di kila. Kabuverdianu kre sabe di otu mudjer. Fora di kaza i mudjeris, en vez di es preokupa tanbê ku ses maridu, es sa ta preokupa ku otu mudjer fora di kaza, ku ku otu ómi fora di kaza, sta so na Facebook ta manda mensajen, kel-li kel-la, manda boka, kada un ta mostra ben korta kabelu, otu sa ta dizafia kel otu, é bunita, kel otu, kel. Jenti, nhos obi li, nhos obi li. Mudjer ku maridu, kel-li é mutu inpurtanti, mudjer ku maridu é lus di kaza. Será ki kaza ten mudjer é dentru di kaza, maridu é fora kaza? I tanbê ten amiga ki se maridu ka ta kre pô-l na Facebook i aí el e pidi se maridu pamodi el kre poi se maridu na Facebook djuntu ku el, maridu fla nau, pa ka poi. Agora tudu nos ten Facebook. Alô? Abo bu ranja bu mudjer, bu kaza ku bu mudjer pa bu sukundi bu mudjer? Abo bu ta paga renda, bu ta paga luz, nhos ta paga tudu kuza dentru di kaza, ku mininu pa ba skola, ku tudu koisa. Ago inda bu ta skondi bu, bu, bu brasu direitu, pamodi mudjer é brasu direitu, é ka brasu skerdu, pa bu ta sukundi bu mudjer. Mi N kre un bon kolar. António Lopes Évora, N ta, N ta, nu ta fala na privadu. Kel-li é ka prubléma. N tene kolar avontadi. Nhos obi. Mudjer xa N tra ki xa N poi ki kuzinha más pa baxu pamodi es sa ta es sa un poku di kalor dentru di nha kaza. N tene rit. Dja nhos obi. Mudjer, mudjeris kabuverdiana. Nhos obi, mudjeris kabuverdiana. Si dentru di kaza nhos ka ta valorizadu, nhos ka ta amadu, nhos ka ta dadu atenson, nhos ka ta rispetadu, nhos ka ta prezentadu pa bu maridu ki skodje-u, ki abo bu skodje-l, é kenha ki sa ta ba luta pa bo? Agora ta ben Facebook, dia das mulheres, dia das mulheres, dia di loukas ki ta izisti. É dia di loukas. Pamodi mudjeres kabuverdianas ta ta mo tras. Omi ki é kaza un mês, larga kel otu mês, omi ki dadji na mudjer, omi ki baza fidju pa tudu kau, tem pa ta ben ta ben difende dia das mulheres. Mudjer ki é dadu pankada, ki é sotadu, ki é kel-li, ki é kel-lo, ki é, ki é maltratadu, ki é abandonadu, ki ten fidju kada un ku un ómi, ta ben difende dia das mulheres. Mudjer ki kaza un bês, dôs bês, três bês, kuatu bês, inda sta ku ten, inda sta ben selebra dia das mulheres. Mas ali, dia das mulheres ka izisti. Ki izisti é padrão familiar. Kabuverdianus i kabuverdianas, nhos konpartilha live. Nu toma vergonha na rostu, nu luta pa indipendênsia di mulheres i liberdadi di família na mundu di kriolu, pamodi kriolu ta sukundi se família pa pode uza família di otu algen. Nhos odja, xa mostra nhos. Nhos odja. Nhos ta odja omi ta poi kela na Facebook, el ku se mudjer é kontadu na dedu. Nha mudjer é ka rika. Nha mudjer é ka milionária. Nha mudjer é ka atris. Nha mudjer ka ta sta na kapa di revista. Nha mudjer ka ta sta na... Ma mi N ta faze nha mudjer rika, nha mudjer milionária, nha mudjer nha kapa di nha revista. Nhos odja, nhos odja mas otu. Nhos odja anu nos dos. Nu ka, bu ka meste ser Cristiano Ronaldo ta poi se mudjer, ta anda ku se mudjer tudu kau. Messi ta apresenta ses mudjer. Tudu kes grandis atores, tudu kes algen famadu, abo bu ta fala Cristiano Ronaldo se mudjer é bonita, kel outro, kel outro, agora di bo dentro di casa bo é modi. Nhos odja, kel algen ki fla N ka ten perfil di mi ku nha mudjer, N poi kel-la e fla-m si, nau Alex, abo di bo é poi kel real, abo kel-la tudu algen ka ta obi kuma mi ku nha mudjer ki sta la. Gente, nhos obi un koisa li. Nhos obi un koisa muito importante. Spera N tra kel imaji li, si N papia ku nhos. Ora ki ora ki bu un omi skolhi un mulher pa el vive kel, i tanbe un mulher skolhi un omi pa vive kel, é pa eternidadi. Abo kel koisa ki é pa eternidadi ki bu ta ranja, será ki é ka pa eternidadi? Tanbe kel é un kiston. Será ki é ka pa eternidadi? Nhos responde, gentis. Abo bu ta ranja ku un mudjer, nhos ta ten fidju, nhos ta ten, nhos ta pensa na ta ranja pa nhos ta separa? Agora, vídeo ka sa ta bai longu, pa N sa ta ben trabadja, N tene txeu kuza di faze. Nhos obi li. Anos nu ta vive di mentira. Anos nu ta vive di manipulason. Anos nu ta vive na, na, na família ki é base estrutural di un sosiedadi. Ora ki N tene nha mudjer na nha profile, na nha perfil, mi ku nha mudjer, tudu algen ki N kumenta, ki N da un like, ki manda mensajen, ki, ki ba nha pájina, ki kontakta ku mi, e ta da mi ku nha mudjer. Pamodi mi nha ladu, nha ladu direitu é nha mudjer. Ami é dos algen. Ami é mi ku nha mudjer, nos fidju é nos ramenta. Mas pur isu ki nu tene, nhos obi, pur isu ki nu tene, dja nhos kumenta, nhos konpartilha, nhos skrebe, nhos da opinion, ka nhos fika skondidu, ka nhos fika ku medu. Live instrutivu mundu ka kre, mundu kre disgrasa. Ora ki fidju matadu, ora ki maridu matadu, ora ki mudjer matadu, ora ki ba kadia, ora ki kel ki la, tudu ta ben txora na Facebook. Ami N sa ta traze u ke pa ka kontise. Anos nau, anos nu sa ta priokupa ku loukura, sapatu, sapatilha, ropa, kel-li ku kel otu, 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 ku kel otu. Nos, nos kaza é pilar. Un kaza sen prezensa di amor, respeito, valores, mural, étika, é un kaza maldisuadu. Ka ten un mudjer ki ta sta ku se maridu ô maridu ta sta ku se mudjer ki ta vive ta skonde konpanheru pa ser abensuadu. Nton sai di Facebook. Inda midjór, N ta atxa ki ómi i mudjer debe tinha un Facebook. Si ami N ten nha mudjer, ki mi ku nha mudjer, ami N ta atxaba inda midjór pa mi ku nha mudjer pa nu tinha un Facebook. Má el ka ta uza Facebook. El ka ten Facebook, kuazi el ka ta uza Facebook propi. I pa nu ten un Facebook, má el ten nha Facebook. Tudu mensaji ki mudjer, mudjer, tanbe mudjer ka ta manda mensaji. Pamodi mi tudu mudjer ki N pega na tilifoni ta fla mi N ten nha mudjer, N sa ta tudu mundu a diz pa N papia ku minina, el fla si, N pensaba ka tinha mudjer, N fla, no, mi N ten mudjer si. Bai na nha Facebook bu ta odja tudu mudjer ki ta manda-m mensaji pa rispeta nha mudjer, pamodi nha mudjer sta djuntu ku mi na nha tilifoni. Nha mudjer ta tene tilifoni na mon, nha mudjer ten nha Facebook na se tilifoni, el ta pode odja-m tudu kuza. Nton, ami é klaru, ami nha mudjer N ta tene-l li di riba. Ami nha mudjer é inpurtanti na nha vida pamodi é parti di nha rekuperason, é parti di nha transformason, é nha filisidadi, é nha amor. Nton, ami N ka ta, nha kurason ka ten spasu pa mudjer, a non ser nha mudjer. N pode gosta go di tudu minininhas, amigas, família, tudu, pamodi N ta rispeta mudjer, pa mudjeres kabuverdiana sufridora, ma N ka ta ben poi otu mudjer na nha vida pa ben straga-m kel ki N ten. Ka ten spasu propi. Pamodi, sima es ta fla, óra ki nu uni ku un algen, é na alegria, na tristéza, na duénsa, na saúdi, na tudu momentus difísil, na filisidadi, na tudu situason. Agora, bu ta abri pájina di Ómi en Kriolu, djentis ka nhos leva mal, ómis, si bu leva mal é pamodi bu prubléma. Prubléma ka sta na mi, é bu prubléma di dentu, bo ku bu mudjer dentu di kasa. Pamodi ale ki sa ta traze un kiston ki N ka ta persebe, N ka ta ntende, N ka ta konprende. Nhos sa ta obi? Ami N ka sa ta ben poi géra na família, ami N sa ta tadja prubléma antis di futuru ben ten prubléma. Purki óra ki un ómi ta poi se mudjer na Facebook, ka ten koiza más sábi ki ten é kel se mudjer sabe ki óra ki un kalker otu mudjer, un kalker família, un kalker algen ki entra pájina di se mudjer ô di se maridu pa sta ku fotu di tudu dôs, el ta xinti konfiansa. Ómi Kabu Verdi ka ta da mudjer konfiansa. Ómi Kabu Verdi é un ómi ki ta El ten medu di mudjer ten amiga. Anos nu kriadu na traison. Nu kriadu na mintira i na manipulason. Un mudjer ka pode ten un amigu merkanu ô otu rasa, inda prinsipal si kel si kel gaju é bazofu. Pamodi nos mudjer é nos vitina ki nu tene na kaza, ka sin? É nos kontentor, ka? Ki nu ta bota lixu, ki nu ta kuida, kel-li ta entra nos kaza. Ô no, nos fosa, ka? É kel-la ki é nos mudjer, ka? Nos mudjer é pa nu ta tene fitxadu ô un pia, ô un koza ki nen sapatu, ma sapatu bu ta anda kel pa tudu kau, ropa bu ta anda kel pa tudu kau, kolar bu ta anda kel pa tudu kau, ma Gritina bu ka ta karega, pratu ka sa sai kel na rua, i kontentor bu ka sa ta sai kel na rua, kuza di lixu dentu di kaza, i pia tanbe bu ka sa ta karega pa sai ku pia, pamodi é é é é é ka permitidu bu anda kes kuzas la na rua, pamodi sa txoma bu sa falta di juiz. Ma nha jenti, kuze ki ten di un omi, nhos obi beleza, jentis, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos obi, ami N ten nha fidju, nha fidju óki ben nha pájina el ta txoma mi ku Zarnel. Nhos sa ta oia alegria di nha fidju? Nhos sa ta oia alegria di nha fidju? Tudu bês ki el ta ben nha pájina, el ta atxa se pai ku se namoradu ô ku se mudjer. Nhos sa ta odja un dimenson. Ami N sa ta inkuti na nha fidju idukason familiar virtual. Nha sa ta odja? Filha di nha mudjer, tudu bes ki el ba nha pájina, el ta txan mi ku se mai. El ta obi ma se mai ten un padron, un omen djuntu ku el. Ora ki nu ta kria stabilidadi dentu di família, nos vida é stável. Ami gosi di si kre, N ta subi kama, N ta torna deta ti otra manhan, N sta diskansadu. Kuzê ki N ta fla nhos? Nu tene es prubléma li. Nhos oi, sistéma di menti kriolu é disformatadu ô é mal formatadu. Óra ki nu ten un mudjer, nhos obi, óra ki nu ten un mudjer, é móda rei ku rainha. Nu ka pode ten un mudjer pa kel mudjer ka ser rei, pa el ser skrava, pa el ser serventi. Skrava, se patron ta deta ku el óra ki kre, ael ki ta kuzinha, skrava ki ta kuzinha, ki ta sirbi, skrava ki ta lava ropa, ki ta bati, ki ta liza, ki ta lava losa, ki ta konpo kaza, ki ta linpa kaza, ki ta kuida di mininus, ki ta konpo, faze, skrava ki ta faze tudu koza, ma el é un skrava, el é un trabadjador, el é un mákina di trabadja. Mudjer é ka mákina di trabadja. Si bu tene un enpregada na kaza, bu ta paga-l pa el faze kel trabadju. Ka sin? Pur isu ki nu ten txeu enpregada na Kabu Verdi. Na Merka mê ten txeu lugar ki ten enpregada. É pur isu ki óras ki bu ba bar, ta pagadu algen pa sirvi-u méza, pa tra-u pratu, pa leba-u menu, pa ten tudu kel ekipa ta pagadu. É un sirvisu. Bu mudjer, bu ka ta raia, raia modi ki ta fladu, bu ka ta enprega bu mudjer na bu kaza pa trabadja, pa bu paga-l. É kel-li ki nhos meste obi, gentis. Nhos ta fika na loutura, na loukura di obi kes montis palhasadas ki sta na Facebook. Kaba i na fin nhos ta ben txora disgrasi. Pamodi nhos sa ta kume mau kumida. Nhos menti sta tudu intoksikadu. Bu ka ten pas, bu ka ten armonia, bu ka ten amor, bu ka ten valor, bu ka ten étika, purki bu sa ta konsumi so asnera na bu obidu. Bu ta sta so na mau anbienti. I modi ki bu fidju, ora ki pai sta mal, fidju sta mal, ora ki pai, mai sta mal, fidju sta mal, ora ki mai sta ta sufri, mininu sta ta sufri, ora ki pai sta sufri, mininu sta sufri, tudu ki nu ta faze ta rifleti na nos fidju. I nhos repara, omi kriolu, nu ten un tendensia, so nu dana ku mudjer, nu ta fla kel mudjer la é puta, el non presta, el ka bali, el é kel-li, el é kel otu, el é kel otu, bu ta fla mai di bu fidju. Nunka bu pô-l na profile, nunka bu aprizenta mundu, nunka bu dexa mundu sabe ken el é. Nu ta fla, nau, mudjer, mudjer sta tudu traumatizada. Txeu, ten rapaz ki fla assim, nau, mudjer gosta ranja más di ki un ómi. Si na Facebook monta, bon, mudjer sta tudu traumatizada. Maridu dentu kaza ka sa ta djobe-l, nton el ta djobe ómi pa djobe-l. É kel-la ki mudjer kabuverdiana sa faze. Mudjer kabuverdiana sta tudu. Gente, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m, ma é un realidadi. É sabi ora ki bu maridu tudu bes ta labanta di kama, ta da-u beju, el ta kuzinha-u, el ta lava-u ropa, nhos ta nhos nhos ten un pájina ki tudu mundu ta kumunika ku nhos, pa nhos pode solidifika kel anbienti familiar. Bu fidju ta xinti avontadi, nhos ta sta bunita, nhos ta faze izersísiu, nhos ta viaja féria. Modi ki é bo? Bu ka ta poi bu mudjer na fotu, na bu profile? Abo é solteru, má bu ten mudjer. Ningen ka se su ten mudjer. Otu ta poi relacionamento complicado, otu ta poi não sei, cada um ta poi se loucura, mas tene mudjer na casa. Agora, mi nsa ba Cabo Verde, nta ba Cabo Verde sem nha mudjer. Nsa ba passa um di maio, nta passa um di maio, é por isso que sa ban di prostituição. A nós homem, homem, chama pa nhos um coisa muito importante. Ka nhos leva mal. A mim ka contra homem. Ma mi é kontra postura di omen kriolu. Omen kriolu ki kontribui pa disgrasa di mudjeris kabuverdianu. Omen kriolu ki kontribui pa kasu bodi, pa pa kes kriminalidadi ki ten pamodi 97 a, a X anu, agosi kre 60 pur sentu o mas di kriansas ta kria sen prezensa di pai na kaza. Kriansa nunka kria sen prezensa di mai. Kriansa na 100 pur sentu mais de, já põe, gosta atualmente, que é 60 ou 60 e tal mais para riba, por cento de crianças está cria sem pai, para uma pai tem filho, tem um monte de mulher. Na nossa comunidade, o menino tá entra na droga, Ta entra na agu, ta entra na prostituison, gravidez precoce, ta entra na kasu bodi, ta entra na tudu kes prubléma sosiais la. Abo, óki nton é Presidenti di Repúblika ta papia, nton é Ministru ta papia, nton é Presidenti di Kâmara ta papia, nton é tudu. N ka sta kóntra nhos, nau. Nton odja ki es sta fóra di rial. Nton é sosiólogus i psikólogus di Kabu Verdi, nhos é un vergonha. Nhos diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos. Pamodi anho nhos mo ki nhos sta la, nhos sta ta studa lua, nhos ka sta studa prubléma ki nu tene dentu nos sosiedadi. Nhos sta ta obi? Sosiólogu, psikólogu, antropólogu, psikiatra, u ki for, tudu sta dodu pamodi, nhos diskulpa-m, ma é un rialidadi ki N ten ki, N ta spresa nha pesoa. Nhos ta atxa ki Alex ka pode papia pamodi i no, nos é, é un direitu síviku. Sosiólogus di Kabu Verdi, bu ka ta odja-s. Tudu é manipulizadu pa guver, pa, pa pulítiku. Ten un sistema ki es ka pode papia. Ten prublema ki é gravi. Ten un sosiólogu ki ten más di ki 50 mudjer. E baza fidju pa tudu kantu, kel é un sosiólogu. Agora imajina, un sosiólogu, un algen ki ta trabadja ku sosiedadi, ki ki é pa inpudera, pa studa sosiedadi, pa dizenvolve nos kumunidadi, el ten más di 3 mudjer. Dja el deta ku monti mudjer, el ten fidju fora pa tudu kantu. Abo é sosiólogu, abo, abo kel abo é algen kontra bu própria pesoa, kontra bu profison. Nton nu ten es prublema li. Nu tene governanti ku monti mudjer. Ah, bu ka ta odja ses mudjer, bu ta odja diputadu, n ten amigas, n ten vereador ki mudjer ba briga la dentu kâmara, presidenti di kâmara, vereador, mudjer briga, ba briga ku, ku funsionáriu di kâmara, ki é rapariga di presidenti, na porta di kâmara ta da ku pedra, mudjer di presidenti. Modi ki nhos ta ben papia di es prublémas li ki dia das mulheres? Modi ki un ómi di 60 anu ta ten un minina di 20 anu, 22 anu? Nhos responde, pamodi el ten puder, pamodi el ten dinheru. Tudu koiza, nhos obi, é disparati ki Kabu, Kabu Verdi, gente, hoje N ta papia un kuzinha fundu. Kabu Verdi ta vivedu na disparati. Menti di un kabuverdianu é disparati. Bu ka pode dexa bu mudjer na kaza pa bu sta ku otu mudjer na féria ta paga otel. Ami N ten, N ten koizas ki N ka ta mostra kuma é gravi. Ten algen ki kustuma manda-m mensajen di algen di alta patenti manda-l mensajen, el na un ilha i e manda buska minina na otu ilha pa ben fika kel otel se mudjer na kel ilha ki el ta mora. Algen di alta patenti. Ten embaixador, gentis, N ka sa ta fla kenha. Ten embaixador manda buska se rapariga la Kabu Verdi, paga bilheti. Nhos odja, nhos odja un situason. N ka ta kre papia txeu kuza pa ka ten, pamodi é koiza sériu. Un embaixador, embaixador Kuzê ki signifika un enbaixador? Un enbaixador é un país. Enbaixador é ka pesoa. Enbaixador é ta reprezenta Stadu, guvernu, administrason, tudu di Kabu Verdi. El, el é más di ki prizidenti, pamodi el é prizidenti, el é ministru, el é guvernu, el é diputadu, el é tudu. El ta reprezenta país. Tudu koiza ki ta disididu na Kabu Verdi ta bai txiga na el, aí el, el ka ta, ka ta da se opinion. Se opinion é guvernu ki ta da, é Kabu Verdi ki ta da. El ta reprezenta Kabu Verdi. El manda buska un bandida la Kabu Verdi pa ben atxal, pa ben fika kel na undi ki es sta, pasa 15 dia kaba minina paga tudu, tudu paga, minina torna ba Kabu Verdi. Bilheti pagadu, vistu pagadu, tudu kuza. Nhos, nhos responden ki raiu di i, i a el ku mudjer. Nhos responden. Gente, é muito triste es situason li di homen e mulheres cabo-verdiano. Mudjer ku 4, 5 fidju, un maridu inda ku otu mudjer fora. Kal ten fidju so ku kel omi. Kel é na kabesa kuzê ki ta izisti. E dispôs nu ta ben odja omi dja mata mudjer. Nu ta ben odja mudjer dja mata omi. Nu ta ben odja omi dja mata mudjer, dja mata kabesa, ou mudjer dja mata omi, dja mata kabesa, ou mudjer dja ten omi ki mata mudjer, ka mata fidju pikinoti. Ora ki bu ten un omi, mo mos ki matadu la na la na Portugal, nhos obi un koza muitu inpurtanti, di noiti as tanta. Ora, si bu ten mudjer, N sa ta fla nhos, si bu ten mudjer, Bu ka pode sa ta larga bu mudjer pa bu ta sta sima ku ta vive solteru, pamodi ten prublémas. Purki un algen óras ku ten mudjer, bu ten família, si bu móre, bu ta dexa perda na kel família. Ten renda, ten lus, ten kónta di banku, dívidas, ten tudu koizas ki óras ki kel ki maridu matadu, el ta dexa mininu, mininu ten ki ba skóla, ten ki ten ropa, ten ki kume, ten ki ten afetu, ten ki ten atenson. El ta perde un pai pamodi pai na lokura di Undi ki é ka se lugar di es sta, é la ki ta sta. Ami N ka sta kulpa ningen. Ora ki omi disidi ten un mudjer, é un mudjer. Bu disidi kria bu familia, é bu kria. Ka bu kria bu família pa bu pensa ma bu ka ten família pa bu konporta ma kenha ki sta solteru. Ô bu ta ser solteru ô bu ta ser un ómi lial ku bu família. I dispôs un koza, xa-m tirmina es vídiu li si pa nhos ntende. Ómi, ómi ki ten dôs mudjer, kes dôs mudjer sabe ki kel ómi ten dôs mudjer, ki es dôs é mudjer di kel ómi, kel-la es pâpia verdadi, es txiga un akordu entri es, ka ten prubléma. Ómi dja pâpia klaru ku mudjer, el fla mudjer sê, Ami N tanbê N ten kel otu mudjer, gósi nhos dôs é nha mudjer, N ka meste más mudjer na nha vida. Ok, prontu, dja es toma ses disizon, kel-la é ses disizon klaru. I el ta deta un dia na kaza di un, kel otu dia na kaza di kel otu, kel-la ka ten prubléma pamodi es sta tudu. Mudjer ta kumunika ku konpanheru, móda musulmanu. Kel-la é un akordu. Agora ku ta ranja ku un algen, bu ta fa, ora ku ta ranja un mudjer ô un parseira, bu sta faze un akordu non sô ku kel pesoa, má ku mundu. Abo tudu koza ki nu ta faze, ki nu ta toma un disizon, el ta rifleti diretu ô indiretu, pasivu ô ativu, na nos meiu anbienti. Imajina, mi aranja un mudjer, ranja Zarnel. Tudu mundu ten ki sabe pamodi el é nha mudjer. N kre ô N ka kre, pamodi nu ta nu ta entra omemu kaza, nu ta sta na omemu lugar, nu ta ba faze konpra djuntu, nu ta ba Londre djuntu, nu ta faze tudu, nu ta viaja djuntu, pamodi mundu ten ki sabe. I óra ki bu bai, nhos odja, óra ki bu ba tra un dukumentu, ô a tax, ô a kunpra kaza, ô a kunpra kualker kuza, es ta fla si bu ten mudjer, la dja bu ta fla, N ten mudjer. Nhos analiza nhos ta odja. Agora ku a faze, bu ta faze un kalker dukumentu. Si bu ten mudjer, es ta perguntau, bu ten mudjer? Anhos é kazadu? Anhos é keli? Anhos é kantu fidju bu ten? Isu tal. Dukumentu ta prova, la bu ta apresenta. Agora na Facebook ki bu ta sta li tudu dia, bu ta sta so ta faze dis, algen ta odja so disparati, otu ta faze disparati, otu sa ta konkista pikenu, otu sa ta tenta piska, otu sta na bela tataruga. Otus sta na malkriason, otus sta na géra, otus sta na Benfica, Porto, Sporting, otus sta na kili. Kada algen na se lokura. Se di business, si bu sta na business, é otu kuza. Mi N ta ntende. Por exemplo, abo Panki. Panki, é sta fla Panki é ka artista. Artista é kel ki ta kria. Panki muda se vida. Panki gosi ten karu, pregu ten karu, tranka fulha ten karu dentu di Kabu Verdi. Ken ki, ki koitadu ki ta ten karu dentu di Kabu Verdi? Nen profesor ka sa pode ten karu. Nen infermeru ka ta pode ten karu, nen pulísias ka sa ta pode ten karu. Pregu, tranka fulha i, i MC, i kes MC pregu, tranka fulha i, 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 i MC punk, tudu es ten ses karu, ses uma kordon di oru, dinheru na banku, diskansadu, ala sta ben, ala pregu ku mos ta ben pa Merka, ben da show, es ta ba Holanda, Inglaterra, es ta viaja pa tudu kau. Ah, kuzê ki ta faze? A es é klaru, es ses vida é es é artista, es ta bende ses imajen. Agora, bo ki é maridu, imajen di kenha ku sta bende? Bo bu ten mudjer, ami ta é di nhos obi. A minha imajen é nha família tanbê. Bu ka pode odja Alex sen Zarnel. Bu ka pode odja Alex sen Abrão. Bu ka pode odja Alex sen Alexia. Bu ka pode odja Alex sen Nissa. Bu ka pode odja Alex sen nhas, sen nhas fidju, sen nha mudjer. Abo ka pode odja-m si bu, si bu tra-m nha família. Si bu ben pensa ser nha amigu di mi, bu ka ser amiga di nha mudjer, bu ka ta ser nha amigu. Si bu ben ser amigu di mi, bu ka ser amigu di nha fidju, bu ka ta ser nha amigu, bu ka ta, bu ka ten spasu. Pamodi pai ku mai, ô pais, é inpurtanti na valorizason di família. É ka di, pamodi óras ki N ta da Zarnel amor, N sa ta konstrui nova jerason ku un vizon di amor. Nhos ta é kriolu ta kaza. Nhos é Natalina faze un festa, faze un festa ke ba faze di kazamentu, kes konpra muita, di pa ele é só pa atende algen, pa kuza, pa enkaminha algen, isu tal, ku prugrama txiga na hora, tudu koisa, isu tal. Festa di 200 algen bai 400 algen. É pamodi pesoa é desorientadu, pamodi un mundu di loucura, pamodi nos kriolu nu ka sa respeta normas. A nos si nen dentru di nos kaza nu ka ta ten amor, konta mas go fora di kaza. N faze un post oji, kel post sa ta bombe, txeu algen sa ta skrebe, kada algen ta skrebe se manera. Pamodi ki omis kriolu ka ta poi fotu di ses mudjer na ses na ses perfil, ses profile, xa-m fla na ingles, na ses perfil, na Facebook ô na Instagram? Pamodi ki omi ka? Omi kriolu, ami N ta atxa ki omi kriolu é kobardu. Nhos diskulpa-m, nhos poi tudu omi kriolu, nhos konpartilha es vídiu li pa tudu kantu, mudjeris, prinsipalmenti. Omi kriolu é kobardu. Ou é insuguru, é manipulador. É mintirozu. É un ómi ki ka ta preokupa ku se família ku se mudjer. É un ómi ki ta ta vive más ru na rua, é más na rua di ki déntu di kaza. É un ómi ki ta troka di parseru. É un ómi ki ka ten fidelidadi. Purki é kel-la ki ta aprizenta. Pamodi ami N sabe, ami é ómi kriolu, ami N sabe nha difikuldadi. Ami ami é taradu na mudjer. Ami N kriadu ku taradeza. Ami é un duenti. N ten konsiensia, acceptance. The first step is acceptance. Ami N ten konsiensia di nha taradeza. Gente, ami é taradu. Ami ti inda ku nha mudjer N ta masturba. Pa ke N ta masturba? Mi ku mudjer na kuartu, ami na kuartu, ma el ta masturba. É pamodi é un duensa. Kuzê ki N kre fla nhos, i inportanti, é ki nu ten ki ten konsiensia di prublémas ki nu ten. Si ami N kre muda nha vida, N ka pode sa, N ka pode pasa ma un bês N tive un monti mudjer na vida, asin, dja N kaza ku branka, dja N vive ku preta, dja N vive ku algen ki ten dinheru, algen ki ka ten dinheru, N vive di tudu manera, ok? Olandeza, franseza, merkana, ka un ka dos no, asi, lokura. Nton, gosi li, N ben persebe ki Alex ka pode sa ta faze kel vida ki Alex ta levaba antis. É pur isu ki N sa faze es live. Si abo bu ka sta priparadu pa bu aseta es live, N ta ntendeu. Eu bu tene prublema gravi. Pamodi omi kriolu, ora ami nha mudjer é mudjer más bunita do mundu pa mi. É mudjer más bunita fora e internu. Pamodi ora ki el ta papia ku mi, é un mudjer rika di inspirason, el ta inspira-m, el ta inpudera-m, el ta konselha-m, el ta dimira-m, el ta inpudera-m, el ta da-m karísia, el ta da-m amor, el ta da-m atenson. Óras ki nu ta sta nos dôs ta ta kuzinha, ô ta ta anda, ô na karu, ô na undi nu sta, N ta sta sénpri ta dimira-l. Óras ki nu sta déntu di kaza, ki nu sta ta pâpia, é un alegria pamodi mi N ka ta pensa. Ami óras ki N sta ku nha mudjer déntu di kaza, N ta skese si mundu izisti. N ta pensa ma mundu izisti sô déntu di nha kaza, pamodi tudu kuza é ela. Óras ki el sta tristi, N ta sta tristi. Si nha mudjer sta duenti, N sta duenti. Si nha mudjer ka sta xinti ben, N ten ki bai da-l atenson. Si nha mudjer sta se xinti solitária, el ten ki papia ku mi. Si nha mudjer sta tenta faze algu eradu, el ten ki txoma-m atenson pa N xinta pa nu papia. Si nha mudjer é kuza más inportanti na vida di un ómi. Dia das Mulheres ô mês das Mulheres é kel-li. Ómi sen mudjer é moda barku sen lému. Ómi sen mudjer ka ten respetu pa nada. Ti kel ki ten mudjer ka tene respetu konta más ómi sen mudjer. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li sin? Objetivu di es live li é un objetivu di inkuraja nos ki ten mudjer pa nu ama nos mudjer más, nu da nos mudjer más amor. Djentis, nhos obi, ami óra ki N ta ki N ta faze amor ku nha mudjer é lokura. Si filmadu ki nhos odja nhos ta fika ta dimira pamodi Nos nu konxe konpanheru, nu ta pripara konpanheru. Kel konversa, kel tudu koiza, é un mumentu sagradu. É ka un bes ki N ta sai, N ta ranja pikena pa li, pa la, N ta deta ku tudu mudjer diskontroladu. Minina subi riba mi, N subi riba del, kili kela, kili kela. Dispôs N ka ta odja-l nunka más, N sta ku otu dia ku otu minina. É ka si nau. Ómi kriolu ka sta na 100 pur sentu, 90 pur sentu di ómi kriolu ka sta priparadu pa ten un mudjer. Nhos ba odja. Ómi ki ten un mudjer pa 10 anu, pa 15 anu, pa 20 anu, jóven, moda na nha idadi li, é un grasa. Abo é un ómi di, abo é un ómi di un valor inkondisional. Pamodi ómi ka sta aguenta mudjer i mudjer ka sta aguenta ómi pamodi loucura. Óra ki ki bu ta ten un relasionamentu ku un algen na prinsípiu, antis di nhos vive djuntu, nhos ten ki konxe konpanheru. Agora imajina, mi N ta ranja un pikena es mes li, es otu mes dja N pô-l grávida. Ami nen N ka sabe, N ka konxe-l, N ka sabe se ten. É tristi, gentis. É kel-li ki N ta fla-u. Abo óra ki anos nu ta ba ranja, abo ta ranja ku mudjer na diskoteka, na paródia, na loukura, na undi ku bu atxa kuma relasionamentu ta bai. Bu ta ranja ku mudjer nhos dos moku. Dipôs nhos ta mora djuntu. Abo nhos ta skese nhos tene prubléma di bibida, nhos ta skese nhos tene prubléma di, di loukura, di festa. Nhos ta, nhos ta skese kel-li. Abo, bu ten ki faze preparation. We need to do la préparation, c'est le premier, c'est, c'est le premier, c'est, comment je dis, c'est le premier, xa-m fla na inglês pamodi na fransês é pasan assim, c'est le, c'est le premier, c'est la première fois, que c'est la, it's, it's, it's the first step, the first, is the first, how can I tell you, is the first step, yeah, the first step, the first, is the beginning. It's, é, é moda, oh, nu ta kumesa la. Abo, abo un relasionamentu é moda un simenti, bu ta pô-l na txon pa ti ben da frutu ki ta ten ténpu. Abo ka pode poi mangi oji pa manhan pari. Anos, anos é si ki nu ta faze, nu ta ranja mudjer es mês li, nhos para, nhos pensa, nhos ta odja. Bu ta poi midju, na 4 mês midju ta pari, ka sin? Bu ta poi koku, ta leva anu. Bu ta poi mangi, kada planta ten se se, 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 se crescimento e se produção. Único ser na mundo ki ta arranja um dia, ki ta bate compromisso, às vezes se arranja, ki ta manipula companheiro, como cachorro, é siu. Cachorro ka ta papia ku companheiro pa ten sexo. Vaca, boi, nenhum deles ka ta papia. Eles, eles sta na siu, eles têm ses época de, de, de envolve. Homem único ki ta pari na tudo hora i kaba ku manipulason. El ta konxe minina oji, el ta ten seksu ku el kel dia, minina ta engravida, di un semana minina fal periudu ka ben. Mudjer larga, nhos obi un mentalidadi, xa fla nhos, é muitu sériu, nhos obi li. Mudjer larga nha amigu, un mes el ranja pikena, kel otu mes el sta grávida, kel otu mes el kasa. Na 3 mes el larga maridu, E ranja namoradu, kel otu mês, no, e ranja maridu di un, e larga maridu, na un mês e ranja namoradu. Na mas un mês e engravida. Na terseru mês e kasa. Ki futuru ki kel relasionamentu ten? Na 3 mês e ranja un maridu, E ranja un namoradu, e ngravida, e kasa. I e sai di un relasionamentu. Abo, bu, óra ki bu sai di un relasionamentu, bu ten ki entra fazi di abstenson. Abo ka pode sai di un relasionamentu entra na otu relasionamentu. Ma un, un irmon di nha, di nha ex, un, un irmon di nha ex, bingo, un irmon di nha ex, e fla-m si, E mo bu sabe ki nha irmon mudjer larga-l retu kaza di otu omi? Minina muitu tempu pa kel-li ka ta ntende. Modi ki mudjer ta sai di un kaza pa kaza di otu omi? Diretu, sen pasa pa ninhun stason. Sen, e modi un kuza di pontu, di un banda pa pontu é abertu pa tudu algen pasa. Nton kuzê ki N sta fla nhos? É muitu asériu kuzê ki N sta fala ku nhos. Omi debe poi se mudjer na profile, na perfil. Ka bu sukundi bu mudjer. Abo é ka spesial, abo é ka nada. Abo é ka ningen. Abo é sima tudu algen. Abo é ka nada. É tudu é lokura. Ora ki nu sta bedju, nu ta ma tudu kel mundu li é un lokura, ma pelu menus da bu mudjer un alegria, un konfiansa, un konfortu, un namoru, un, un tratamentu, un rainha. Da mudjer kel ki el merese. É ka dia de, de, de namorados, dia das mulheres, loucura. Ka ten dia de namorado, ka ten dia das mulheres. Si bo dentu di kaza ka ten amor. Nha mudjer, ele, ele, nha mudjer ta sta detadu, mi ki ta laba losa. Mi otu vez ki N ta laba losa, N ta levanta, N ta fla, Deus, obrigadu por da un mudjer pa mi, N ta laba losa kuazi tudu dia. Na un mes, si laba losa 3, 4 ves, é txeu. Mi ki ta laba tudu dia. Ora ki N ta ba laba, N ta laba ku amor. El ta dixi, el ta fla, Alex, obrigadu. El ta da monti beju, el ta kiri, kiri, kiri. N ta fla assim, oh Deus, oh Deus, bota alegria, amor. Na 7 anu, si nu fai 7 anu, el kuzinha-m, ka ta pasa kel mon li. Ka ta pasa 5 ves ki el kuzinha pa mi. Pamodi di otu kultura, e N ka ta kume monti kumida, ma el ka ta kume monti kumida tanbe. Ma 5 bes, el ta kuzinha senpri pa se fidju. Ami tudu bes ki N ta kuzinha, N ta faze nha platu, pamodi el ka ta kume karni, el ka ta kume pexi, el ka ta kume marisku, el é so vejetal. N ta faze se, tudu bes ki N ta kuzinha, N ten ki kuzinha pa el i kuzinha pa mi. Pamodi mi N ta kume se kumida, ma el ka ta kume nha kumida. Pamodi N ta kume so marisku, N ka ta kume galinha, N ka ta kume porku, N ka ta kume bifi, N ka ta kume nada di, N ta kume so marisku ku pexi. Nton, tudu bes ki N ta kuzinha, N ten ki kuzinha pa nha mudjer. I óra ki el ta dixi, nha óra ki nha mudjer ta dixi, pô, el ta sta li di riba, el ten se, se, el ta trabadja online, é un mininu idukadu, intilijenti, el sta na méster, el sta studa pa ser méster, dja el tirmina, el sta na fin, méster é dotoramentu ô mestradu. Nton, el sta ben kontinua. Nton, ami, ami, kuzê ki N ta faze-l? Nton, N ta djuda-l. Ami é un artizon. Alén di N kumesa trabadja, N tene enkumenda, tudu kuza. Ma kuzê ki ta kontise? N ta da nha mudjer kel pa el pode ser kel mudjer ki el ta sunha ser. Ka poi mudjer na kuzinha pa ta lava-u, pa ta kuzinha-u tudu dia, pa ta pô-u meza. Bu ta ben di trabadju. Ómi kriolu é si. El ta ben di trabadju, el ta spera ti mudjer ben. Ka pa el pergunta mudjer, Nonde kumida? Ô el ta xinta frenti tilivizon, el ta odja tilivizon ti mudjer ben pa ben kuzinha. El ka ta linpa kaza. Ómi kriolu ka ta limpa kaza. Si un ómi txoma kel otu ómi pa sin, Oi, ben atxa-nu, sta li na un bar, isu tal. Nau, ma N sta ta limpa kaza, kansa ta bati pa N kuzinha i bu sabe, nha mudjer sta detadu, nton mininu sta tudu detadu, N ta faze tudu kel-li. El ta el ta fla ses amigu si, kel-la ta fla ses amigu si, ma el bira mudjer, mudjer é faze-l mudjer, e gosi so uza kalsinha. Oi, é mentalidadi di un ómi. Es ta fla ómi ki ómi é kel ki ta ten dos mudjer. Pamodi un mudjer bu ka ten mudjer. Odja, odja, odja mentalidadi di nos omi. Nton, gentis, bo ki ten bu mudjer, N sa tirmina, bo ki ten bu mudjer, pô-l na bu perfil. Da bu mudjer alegria, kuzinha pa el, djuda-l linpa kaza, djuda-l bati ropa, djuda-l faze tudu a fazer, purki nhos dos é un só. Ka bu faze bu mudjer skravu, ka bu faze bu mudjer un mákina di séksu óra ki bu krê. El é, é, é ka óra ki el é krê, nau. Mudjer ta ten séksu ku ómi, ómi óra ki ómi krê. Ma mudjer, ómi ka ta ten séksu ku mudjer óra ki mudjer krê. Pô, ta ten óra ki ómi própi ka ten ténpu pa ómi diferenti ku mudjer. Mudjer, tudu bês ki maridu ben, si krê ben moku, si krê sta xatiadu, si krê ben, el ta abri pé. Pamodi se maridu é ka si nau. Mudjer, nhos ten ki kontrola nhos perna. Nhos ten ki kumesa poi porton na nhos perna pa poi respetu. Pamodi maridu ta toma-l koleta kel. Ate toma kaminhu. Nin ka sa pa bu separa. Si bu maridu ka sa ta da-u kel amor ki bu, ki bu merese, ka bu dexa-l deta ku bo. Ka bu abri-l pé. Pa el pui pa para dentu di un relasionamentu tóksiku? Nau, iduka, mudjer ten ki iduka se maridu tanbê. Maridu ten ki iduka se mudjer i mudjer ten ki iduka se maridu. Nhos ten ki sta asi. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Kel-li ki é vídiu ki é pa odja, kel-li ki é pa salamita odja. Pur isu ki es ka ta ten mudjer, es ka ta ten maridu. Pur isu ki nu ta oi lokura, nu tenta mata konpanheru, nu tenta dadu pankada, ta fogadu. Bu ten algen ta faze so disparati na Facebook, tudu mundu ta odja violensia. Kabuverdianu é un povu violentu, omi kriolu é violentu, mudjer é violenta, pamodi nu ta konsumi violensia. N ta para pa li, é un mensajen N ta pidi. Si bu maridu ka sa ta pô na Facebook, na perfil, é pamodi ka ten amor pa bo. É ka pamodi Facebook é amor nau. É ka ten amor pa bo, é ten vergonha di bo. Abo é ka algen ki el ta dizeja pa el ten na se ladu. Ka ten ningen. Bu ta kunpra un karu, bu ta poi. Bu ta kunpra un kaza, bu ta poi. Bu ta ba un viajen, bu ta poi. Bu ta sta na un kau, festa na kau, bu ta poi. Bu ta aprizenta modi ki bu sta. Ago bu mudjer go ki sta djuntu ku bo tudu dia, bu ka ta aprizenta-l? Jenti, toma juis, kriolu. Nhos toma juis. Si ka ten kili, kabesa di baxu ki ta manda. Ora ki kabesa di baxu manda, É loucura, problema. Si homem ta apresenta se carro, homem ta apresenta se roupa, homem ta apresenta se cabelo, homem ta apresenta hora que ta viaja, homem ta apresenta se férias, homem ta apresenta na onde vai, se trabalho, tudo coisa, Benfica, Porto, Sport, ta apresenta tudo coisa. Mas ka ta apresenta se mulher junto com ele, abo é ka homem. Abo é ka homem. Acredita, abo é ka homem. Pamodi homem ki é homem é aquele que ta tene se mulher na altura. Kel-li ki é mensajen. Ómi ki é ómi, kel ki ten un mudjer. É ka doidu, nau. É ka diskontroladu. É mó un karu. Karu sen travon, paredi, tonba di rotxa, inkontron, dizastri. Pulísia ta para-u, ta fla-u, bu ka pode anda kel karu, ma karu ka ten travon, bu ta mata algen. É sin ki ómi, kuandu e ka ta ama se mudjer, ki sa vive ku se mudjer, é diskontroladu, e ta toma banhu bazofa, e ta bisti, e ta mundu, e pode panha sida, e pode panha sifri, e pode panha otus duensas, matadu, e pode kontise várius koizas ki el asaltadu, pamodi e sa ta dexa se mudjer riba di kama, dentu di kaza, pa el ba sta na mundu, pamodi se mundu é ka se mudjer. Bo ki bu maridu ka ta ka ta da-u tudu kel konfortu, abo é ka se mundu. Abo é tene-u la, ma un vritina, ma un kontentor, moda un pia. E ta mixa na bo, e ta uza-u pa pa faze se pupu, e ta bota lixu na bo, e ta ten seksu ku bo, e ta e ta sai na bo, e ta grita na bo, e ka ta da-u amor, e ka ta da-u karinhu, e ka ta da-u atenson, e ka ta obi-u, e ka ta konpartilha nada ku bo. Se mundu sta fora di kaza. Abo é so pa bu ta kuzinha-l, abo é un skrava del. É un mensajen muitu karagadu. I u ki é inkrivel, ora ki omi ta larga tudu kila ta sta so fora di kaza. Si bu sta na biznis, ki bu ta viaja pa biznis, é diferenti. Pamodi bu ta traze dinheru pa kaza i pa família, kel é otu kiston. N sa ta fla-u pa bu ba rabenta. Bu ta roba dinheru di kaza, bu ta rabenta, bu ta dexa bu mudjer riba di kama ta sufri, korpu ta pidi, ta kre obi-u, ta kre sta mininus dentu di kaza. Ora ki bu abandona mudjer, bu abandona bu fidju. Nhos poi kel-li na kabésa. Óra ku dexa bu mudjer na kaza, ku aparódi, ku rabenta dinheru, i bu fidju ku abandona tanbê. Bu sta ta traze venenu pa déntu di kaza. Si bu mudjer pega sida, bu fidju ta sufri. Si bu, si bu matadu, bu fidju ta sufri. Tudu kuza ki nu ta faze ta sufri na nos rabenta. Nos fidju é nsima di tudu. Si nu poi fidju primeru di tudu, nos mudjer ta ben antis di fidju. Pamodi fidju sai di déntu di mudjer i mininu é baxu di mudjer. Bu ka pode da fidju amor pa bu ka da mai di kel mininu amor. Pamodi mai ki é donu di mininu. É mai ki mininu ta sai déntu del. Mas é pai ki ta faze mininu. Ok? Un beju grandi. Nhos konpartilha es live. Thank you, thank you. Deus ku nos.